kwegeri makai tumanyete na ikwanyara kwa gusanga ibirengeri bya umatu mwanchu murigere nabiranyarikana na bwato manyigete asense mogete topic nero turareta tunyorenga ntubwata no specialist parega risiko kero kende baranyara kwa gusanga ibirengeri byabo amona intwe igonore no bosi bore to siekero isiko bunere botambe sanga karangari kiago amona intwe irinyara kwa batoko rigereria na laikero kende agendete ase chinga chaito pasta na ndende geta sentunde no nyara kwa bokunyuri mwanchu murigereria ekerenge kenu yokoreto muruburi obosera bwenga ngerekeke ekerenge kana yokoreto muruburi obosera bwenga aigande CCTV na sengencho chinka enka etakeire kere buya kere obo amate bumonto no korosi enka egere engeye gokina buya egere bono kurwabo support ye kenyoro support ye serikali support ye kanisa naribono abantu bakonya ko bomoda abantu bangajingasi bakonya gutira bakonya koera abandi bagutira abandi bagoja bakoiburu abandi kogota bari ono kwanyoranga aina ara maritaje nyasaye no butongi bagenderete nyasaye tenkengiya ekomukona nyasaye mangete biye kurubiri ibintu bya yagera obuye bwanyara kororekana enda kare buo bangete buya iye ko butamiro amakaro mondanya ore mejanda gutama goja buo oja ko diyo basemia ikiagera no mokonye ikiagera ya muyore. Alright, bimana sana pasa tarasa somoro biri tukore rero esengencho ore omokoreri ase kanisa ibori lituna kuburia kero kende nabori tabe omosimamo bwe kanisa yago korende bunaye omosombo nyasaye omonto bene kero kende twaroche omoswada nororo nyareko bo wiki wase ebunge ye senate yarachuka bo kwanere chinjira eserikali barachuka bakubwaterana amo na eserikali kanisa eserikali bo matobo nenchirende kanisa abo igo erabe regulated gekoranga batenga bona asimya kayitiri airu bosibori lakini okoranga mpara bakare ko bagutumye bosibori obobe ekanisa inyasaye okororera abantu amabera aba batamu manyeti kiera shetani yaregera akanyorera okuburukani bakugutantania obusiri na nyasaye kera akorera amabera okurusio okorenta uja gokoebereria bona kera gokoebereria umanya kubika omuiko yime y'abantu baye abantu aba baso akoebereria abantu babareta somo nene nturi kogendo ekanisa nturi kogendo obunemirimo ekanisa no kuriyo moyo bwo montabe buya una bono toliga obosera bwenka utagete konyora umuntu utagete komenya buya ategerere eseti amenye buya utagete lakini umuntu utagete gotegera utagete komenya buya komenya bana utagete no cyo mugambi no sariye biro to komenyara ona bantaba kare akarinya sara osia abantu baya borokigwa aba basta kujikuriye imiyo y'abantu bamumanya nyasaye bono ekero babebe babate yobuya bwamabe n'amaya n'obuya bwa nyasaye nyasaye ko bakonya bamanya gojamo twasoba kubarandia nturi gucyobu nemeremo ekera bandamba bwati account mbabwati binto bindo kujikurusisari bigotenengi yokogenda okwirwa omonyene kuriye imiyo kwabebere libona ka bakiramo bamanya goteba tutere tumurure nyasaye sadaka kebirie goteba nga togo tware ensemo pantambere jugwatira bolimu mbao kolika mere mbao ko akenda abwiso gwachire lakini ibara bakonga na binda ko ebunengeria ibitamanyi mu baronirenga nabo kogenda ekanisa koko cyako madoko cyakabusa nabo rakore busa matuka mange lakini abantu baje nyakorora obumanyi bunanyasa bakonyire banza kurwesa sadaka ngenge naye yagokonya unna kugulesa bunna bintu binde. Yora sana, kerengere ya pasta. Ya kanisa serikali yako samenga kurusi taxi. Bono lenda banda ko bareta busa. None ko certificate ko nyajo burandi. Njiri professional. Turi ko kuri mirimo. Na ye jigo kworoke no ko jigo charge planting ne bito gite bingi. Na ye bigo ko jigo konyeka. Lakini to ko rotanga ni ko certificate ya theology. Ndike mirimo. Astay. Bibona sana marago bayono mwanchu muri gereria engwade ipasa ndoke ndoka batukonye bangana mwanchu muri gereria tukolia Jumapili kuchagira chinsa 12 chamambia tuchiko bato kuwa na asubwa galeke matara chikoba to kwaligania abasomba ko chikarisa imege taserikia ndize TV beke tarikia murainte litukelio lia Jumapili kolende ase emagoroba ya bono pastor
Uyu no murigereria oyo mohere otebete nga yaya mbiya tunyara kuba tukwanira engane kubwatia na gwa tolero mwancho murigereria asumu baro monge bwa obwa mate obogene to ko sarika chinga chigende to ko chikubuneka abange bagotanga asobwa ngo iganigo ya rokanire nga omubaro monge bwa basubati abatara aswa senyumo abara abayisike kerokende bareke goryo goswa senyumo nigo barigereirie amaisabo na korigereria abasacha bari barasenyumo encherende nigo basoire asobwa mate bobwanchani amona abasacha aba ndocho ko batokorigereria mwancho murire chinsemo angeisano iga echo barabwa banyane barigereire bagotanga yaya kubwatekana no barori botuarorire ikina kigekongusa kiango mungusomono gosoa asobwa mate anene gochia sumo sacha ori tayare ore ase enyomo kerengari kiaongere kieke ine ainoro chumne kigegenderete korekana asomenyete wakeigure ande ikepasta na kikianyale kobe koreta ogotaigenana chinga chinge chenyale koba chikubuneka asinga njogo twara obwamate isko yenyomo ego chikobwate kubuye iga kwanyoranga yayo musacho ni kubalenga obwamata mo kirokende nenyarokere school university yonde oisanire asogoso enyomo osana wanye binyaroke bire ebike gari isko karibu sana mwancho muri gere gato chikobato kwanira engana eye ase emarago bayabona pasta ndikato oraina na tu obosera igoro ya engane ye gotebekana is it true yakogera ase otara kwa no bokorere bwa wakari tuko engane ya misi akerego jaigo yemeti kosaria e family owa mate bwenyuomo ekiagera ekero monto anyomire biblia goteba monto aba no mukungu oyo osubo nyasaye no mukungu oyo nduriko genda ababande babwate no mbatano kora abatiga lakini abo monene biblia goteba aba no mukungu oyo no aromoroberi bwe monene biblia amena goteba yisenga totomana eye mineti toba no nonde wetani muiwane noyo ono ekere chankero kego so monto unekereja kyo boibi ekereja kyo goito monte ekereja kyo borogi nekereja chankero kyo botomani ekero kiago soire nke bwati chimbebe ogeko gonjokania ndonsi bune barimo yani amaisa ako bigo kego so amaiso bono kiaro sio monto aguchikorigire ryo monto obabune barimo na bura Rusia Maria onsi ojigo gokorera ekiagera nekereja ekito monto bia tabanga toangame ekereja kyo botomani kego korwa bono jikorigire ryo monto tokoba na acha engabuna bono monto otali omwibi na ro monto iterete bintu nyombere was ebintu biro na bago etoira como ya tiña bagwaso yeiraneria ebintu byaje bibe safe ekiata gwa tikereja kyo boibi ne kereja kyo botomani na kero kyo soeta abantu umuntu ge soete ngiri como omurembe ke como betereria kokora ayata gwenereti abantu bwende kokora na bwaboroje akogenda sa mwana muiseke ogenda so mwana tabatone ekegori mwana we skuru omuiseke oyo taranyomwa ogenda saba buraka ogenda kira sibono tabwati chimbebe usuri umuntu kwatu wachimbebe buya igorende ntutu amanya gutwara abagaka ekirecheke kiamanya gokobore mu bugukwana nayo okorigia omukungu ere nabaganeti lakini takonyoro bore mu bugukwana konya gwisuma usmanya gwita tetesiga gusena korende no mororo mukwanire bono mukubwatana ekireja kiria korore kende mukubwatana bono mwajaka mwakorerire alright igorenda bondo jenga ayo nekerecha nekerecha keroro abange bagotabanga abange bakwege nanga kerokende ekrara asobwa mate bumuntu at least what experience yasenyomo ngana baranyare kuba gako muhando rwose kumuimukia ka responsible keko umuntu sikoli nga yaya umuntu onyonyare kuba gako gendi gari ase myaka 10 mo driver na barabo muya achikogenda igari y'eskuru kora kirokenda asema isa munyabantu anena basubati ababake barigiri bate banga ningi ndachigotemera oswa asobwa mate kirokende no mumuroyo moke ole very innocent utaraswa senyomo utamanye tiningi kiganiri kirokendo musachoria ere nabwate experience ya senyomo nanyara ko bagakonga gatabuya
erinde nyara kwa bingo so asumuro bulyo bubwa mate ekerengererie ke pastor according to you na kyokerocha kerengererie ke omoiseke utakite kosoa se omugaka so monto monene unyomete yes kerengererie kikia yenge kunyara komokonya mpaka lirorio kiagure aso musacha utakite komento mukungu maide ndubwate obotoma ni bikunya gonjokana nande ndubwate bono ekunyoma ikyo oreta bakungu babiri gosibatu n'umuntu ngero batano aigwetana komenta ana baba rendete abakungu baye n'abana baye bono umuntu uyu muisiko yese konyora umusuba umuntu buno yo bakomuhira atamonyoreti igakonya komo wetana ni tuga tunya komonja komobeka aso mutiga mungaino mutiga igetegete komoretaka imeyaye agekete kunyoma mukungu kabiri lakini ke krita keria kia muira gutara pero jirende lakini narororo utetegete gutara utegete kunyoma bakungu tegete ngi batatu kugoro bolemo iro yondo ibiasara bikomenteka unajaiga obeko yone moina ono kwanyora abantu bunabu nakina ne mbuyaye ne krita kiaye yes ne naro yaye ona abantu abagwate tofauti na bakunya gonchoka na sabana na gochinyomba na baburaka noyo kunyoma era bwate imeyaye iye komotebinga abakungu abange igorende ono na itabauti nero pasa tukonera ngo kero kendo musaye na regalia musubati oyo kero kendo ikira semyaka yo kunyoma nera babwato obwo agotabana kibono ngoso na kitugo cha kenyomo amuno mumuroyo for the first time otamanye tibo manyibonde bwensi kero kende otamanye ngamagani nara yambwate na kibona kwe yarigania singe nchugo twaro bolemu anyara ko bago sabange batanga no bobo munta gutwara imya obobo bagutwara okono kwengaina ekiagera turagendo omanye na kiare bono bobo bugutwara na bobo gukonyora umuntu obwata bakungu babere khote nkobori yogatatu wanje ryo kana najire ogenda ekiagera bwato bobo bugukomenya na bandaba abake bono muntu oyo kera musubati nagani konyo muno musacho bwato mukungu ta konyara muhajo ta komonyora amugambe nere yebo ata monyora tibagambe komo ikiamu hagada mukunda banya kogote ngante ketungire paka kwa gambe nere kwa moire birengeri byao atebe igose yaye igore tokona ngo pastor igoro ya abange maite ne birengeri birikiro kende bigosangu galisco onde na bagotabanga abakorakana bare imeye nyomo yakogera enchera bako ba treated bago tabereri gotima etiringana ndatumike kiyakogera tali officially married guchigaiga ngo musacho nere ngo butorare chinga kichiae ngo butorare part of enibo yae onyara ko bagago konya umusibati uyu osenyarokeye erororanga that's the way to live ubugima na bori igonywe all through bono umusibati buno pass na kiranya ko boko motebikiro kende batigane no musacha buno uyu na kiranya ko boko convincing so abona senyomo officially you get married because abatanga ya chinga kiketekera na aringa na nyarebe ubugime njirare ko ngimuki igabwate prado na meto bugimo buyangombo ete nyumba na mete buya kintu ngikiare kumbura bono umanya kero kende batiganire nere usikoyo kabiri ubugimo burigo uyo gatatu kero kende ataranyora kwanyora nyo mumurago yasokiri ategete nonye okomoiga kuringa ya baba utale kwanje to so asenyomo gekora ndoche kwa mbweneire kwanyora unyara ko bagakorenganania ubugima buria abeire asobwa matama na basacha abande kero kende urigire no mumuroyo okarego chakere zero bono amisi gatia date yo motegereriga murigire lyone nago tebanga abandaba umuise kokorwa senyuomo igire kabere ekeranje to musacho oyo pi bamenyire banyorero omwana oyo omugusibabere amurindete buya umusacho oyo chiro ngainekire onyorero omwa osiko ochire gusugumu oyo ne chinguru ochire kwanga nganche nintigambera omusugumu ne chinguru osokire umusubaji okonyora gosoka uri ne birengereri ebibeki atatakete kurwo kwanyora abange bana kirenga abasaja bandure moyo pi nyoyo nseria tinkwigi nonde muntu gendo panga bwetenenera abange buna bwetenenerete agotenga to kwande be musaja uyu no uri butakete komenya agasoke gune chinguru
na mangana understand ya rutu kurwa ayanda ko bikuru yobolimo egera sokiwe omwakoro gendoki asoe nuyo guchikurigie omusacha onde anyuomwe nuyo bwangiru omusacha utari kumuira bunatage atagete nero ikia hagoteba ngaga tinkomenya uyo bonero uri free gosoka na inda soe kumagamaga konya goitaga aro gusonara moraga ndoki amunyome bono kwanyoro yo nero utete koria omugako ndo kwate mokaye gusimwana ondega umuira Pivono sana mancho morigereria megeta sendi Kendizi TV no torega gatogosanga amona Pastor Joshua likonekia nganaye sange kerengerkiago amona intoni muro cheka giga oyokoro kwa dolink mtomwenga rujise mocha keviri kwa goteba bunere butambe nonde ime yumuroberio obosera bwenga muroberio agoteba ni gogoto semye abo yokonekia ngatunyale ko bago gotutingana rega gikoro kwa yobesi yobesha gotanga no ali meya umuroberio rujise mocha nyango sojelia kerubo manama bareni kingdom boikanga Kisii County Kanyimbo agoteba ngamwakiage village. Asante sana utagenda kwa batuku bati umuroberio yo Mosetino Saint Kebande Sokoro Kurwari Kenya village ime county ya Nyamira au tabango umuroberio ubosera bwenga niko genda takoba goto semetwensi ase ubwa mugati yabali abange bagenda takoba bagusange berengari byabo amo 90 maragoba yabono mwanchumo ligireria yoto kuna kuligireria nkerenga kikerororo osingi kirire anene enyomo bono etari kobo official kodera ngo bwa matani go bole chini ya maji pastor nabakuligireria abange go bale certified because aisako mwakira wanyesi miyama tainga ya you know igasi ya erire igaiga excuse nge yororo iga gutuma onye nebe sali morioka lakini araso ase nyuma na beko bo maite option ne bala gutumie gasi na ndiri sabo mama meta tangarera bona ekonyareka no utumie chinko asinge ncho yokogendera kurigeriki ebesa tonyore kuri firie gasi so abange ba abasubati abanyaroka batebere ngobogimobo is the way to go. Yes, gekora inkinda asoera asenyumo asengo chikoba buna omosibwa tukwanera ngo enyuma abange bagotabenigere yobosibwa. Is it true pastor? Nyomo peri yobosibwa enyomo nokoba mamorosie family ona environment inkomatere yes ekero kwa munyoma ngai kwa moira unabona boko munyoma kurwa omoira Nairobi nimiremo gokora umuigorere biashara yes ase konia bipiki kabisa bona koni buya umanya kuruorora yese mirimo yes omotebi ngitindiko bera nkango chia mirimo ya harire togende ono musubati agwake safu ona mangana ubwanjani uri obukuru bokoera ono bwamanya gocho obwaga ndarwa ibiasara ebyane nkonyora kibese iga nkari ngindi kango chaka nakingu chikomenya na narira ebyombe nimbwate nakibono nguchikomenya kwanyoko madebi nganya kokogenda ka kitingo tangeti obato bose ayagenda mate nyoma ya erego inyoma ko era umuntu agogotigana iro agotigana iro byo gotebigenda ka ngedo kurike barua kenda abonye ole munyako banere bono moko buna basombo ona kokora ko musomba ikiagiro mangite nyasaye nabako gochakiria Nairobi kumbo guseni kwa oga kale Kisumu yes bona yego gara kurwa kwa butu kokogenda Kisumu kumbo no guseni kwa okore kwagenda kwa menyo buya paka kwatenenga kwa somyana kwa baseto tukabisa ko ngagano kamili kero bugimoboro mbulinga muri gusimi kwesamo nyasa hago chenjo muntu chenjo jawo kwa jakire biasara waja kwa beire lakini utabu ati munte bwata ni mogende ya mobo muikurio boyomo ugotigana koko mwanje ine buya nanje takomenya yes lakini bono roje biasara byoka na nkira imirimo yagalire mwatiganire abange batigirwa abantu Nairobi nongericho moyo mageta mwaka igwati kumongena bwangire pi koro bakari taye nganya ole pension yaye kwa mutiga kericho bonto ko mutigire tinda abantu bona michando yabe nyoma yaba embe etabwati maskani pastor koranga no bole merere botayo gagu nando anene ntuchituligerie ngane yo konyora ngabasibate mbarabu na bakuborwa obole mereria chinkaki for example musacha nere ko bagakuborwa gazi tutege tio tirumboke gocha gusi no musacho yategare gatari gokora kende bado to mwete morembe ko matenga
Digie kibarua lino nyara ko bakora. Anyway, mwancho murigire sanga kerege kya mana ntuma marako baya bono. Chika kitogenda ko kusanga mana Pastor Joshua liko nekianga tujera ko kwanira amanga yagenda to bagago kuna anene chia mate chito. Niko to kwanira anene go chia tuligeretie abasubati. Abaiseke. Abaikire miaka yogo swa senyumo. Kurende babwato boba askari bago tabanga tibamanye tiko chikobaga korekana mutwe because there is a lot of freedom ekiro montale sobo ekiro montemenyeti pasika tegitwa kwana igoro yegesibo bono oyurigire ringa nonye enchera ko beka chianga na bwato bosibure bwaye gakuboka mambe batangale yaro mbeka sandruzo gochia sengo chikochia problem te lakini bono osoira senyumo ekerenge likiria bado kegocha kwanyore gago kanyoma berote ngana kibono kwa baba na kirero kwa beka bono higa ime yayororanga obosibore bori bwaye nibo bogenda takokoraki gosibwa still batigara bagatanga yaya tigabona obosibore bwana boragenda kwanya ne myaka nayo yasukire pastor yasukire bono nare tote banga enyome na bokwiri gwasoa bono enkira kwa yesoa na samwa nyasai gora inkira mwagenda bono naguditamini na endenga na ba asiriri kinyoma kyabange amoko nyoma na buya mwanyora abana buya mwaje kuberigeri ego unabona yango muntu okorigeri ko naba yango muntu oburemeru bwabeire paka kwanyora omusubati ogotigira abana okire Qatar yes ono Qatar yagwabo musubure kogenda lakini akarakaro amangana okonyora ka ayo musacha yes na makong surrounding bariko kwa murembe yes ngana ngyo saine bano mukungwa jiro korigeri one bintu binga bunebi byarete meja no kuri birenge imwe bengagenda bononye kwanyora libaga igambera lakini egera mangana okonyora na barabu nenyomo akole myake bakonya kwa saga ni bakisangi bao bakonyome oliba batabi oliga bagosi okojigoja onyoro mukungo na okire na mali ale settled bono kwa makonyo ngisigi ya jakire nyuma ya salika. All right, people sanarege gotebanga men of these ladies they view those husbands that they are more understanding compared by the time they get into marriage. Is it true, Pastor? Abale nyomolende musika kale galisko bono iga mu understand it buya nanda ka receive buya yes oneke kiagera batigana ni bintu gite bitamanyerere yes bikomerwa shetani bali kingira kinyingi cyuko sariye gendo mwadon shetani dali nyasaye ekerdo ko ramangana yasaba Kristo atoba denga oyon shetani oromo gwa sadanga ngitiri okorege yon shetani ojakire to betereri irana maigora arabeka marunzu kusaba nyasaye nkonyere nyomi nyasaye reri baga abakonye ikia bono iga ngakiye bono digital turi ko basamo ogenderere to kombitio nyale uikabwe karakari no mukungwe karakari no abana bakoraga ya kero monta isanika sare mwanchirane yes bibona sana mancho murigiria emarago bya bono togena to kurigiria mange igoro ningi kogera keirire abange baba subati na baisike boigo oswaso bwamate amona basacha abo bakagera ko ba ase enyomo korengana na bange igo bagotebanga yaya nigo abange bara bagotebanga many of them they get into such a relationship for financial gain. Yes. Pastor kwane range kana oyo gosoa igo no rioro musajo wa dikide so mwanja musajo buna ko butugali adigano nine ane nse mende yugo saliye nyoma chinchira ne chinyinge na gotebya amisi kira tagore family batalendeti na ayituma tu suba tu ga wangita senge jibese tumanyeti ya ikire mirime ya yarire yes okireka kora abutale anagwa kakisime na sana nyorende kibarua kialenge bono yoanse koranga nalebe bono konyona motebiri nchembu yane ngono ko motebi konyona purani rieke konye byombe imerigo round imbwato bosubole nero kangeire ngakibono ngokora konya bono bere okikobeka mangana yesa bantaba be bamwali chibunga karuo mbabule tikaruo liyo mwa konya rumondo nganye na reso pasa bono twaligireire tugati sababu ekikogera abanyaroka bo sabasabati baso asobwa mate bono
ine njira ya mutu atebanga yugo tagurenga bona tigango turakuonera buno musacho yukale target nabera nyarekane naye nabera nyarekane ninchi how do we avoid because ondera kale skali nayo opuranire tinga pazo lyo kale galyo Joshua igorobo zera bwenga ora tegete muturungani kabisa uchialia elinda kerenze tabo kalinde amisi na njira ondeka igonde naro kale ukandikire litiko buna basacha bali target asinge nchiyo bobe bunobo how do we avoid to kunyara kwa avoid ebintu byase kisemi kyao nobongaini bwao ni kuomba Mungu nasa enkonya konda ayali busibwane namange ntajamanyiti babisa bakondi na abange nasa enkonye kila mambi uko ngosoka nyasaye ogenda nanje okuyana nyasaye mbija mona senje kwa ndendire ebeka somo nene nyasaye agokonye igera kinjira n'ikinyingi kiko salia kinka cy'abantu okibare okinemu n'kinyingi kyazo nyote ondago kuja senje amali ondiko kubutwemere mutama ondiko gokorege bono onde kwanyorango musacha igaigwete nono tata bata ngobere abwate babere na injo moikoyo onde chenege moikoyo onsoire na injo nyora ngorendo mkorenda bono kwanyona ndenyi oyo tamangi tinga nabekira ni gwe oro ngari bango bekira ni gwa yangenda seitu na iri nyuma ya korendo bono musaka na rosari no musacha kirale ndete umukungo sari Ajumurigeria maete mbaro pasta seboniga lero manyete ngale tole otenga ngwa kwanere nganeria lero manyete mbaro beso kirie maisomarole pero tanga yaya nyaruka musibata kali wa approach musacha lera ase ikire bono baigwire nkoro bibirie ko totebiga ensemo yo kuligwa kerto gosoma yo bagoteba kambali na majaribu talingo otige kambali na majaribu to kwepa kuligwa igo kuligwa lakini ekero manyete mate kuma tinga ngitingo tokera segete enjere ye ngite komen tokero ko no ko iko amanya go abokurigiri te go koroma ikya nura gwenga ga ngitingo tokere okurigiko kwabero konge ni gukambali na majaribu kisabu chiao abokukwana na barabu na kyokukwana na barabu abaisibata kwa bomwe kyokukwana na barabu ayino muntu nyomete na kyokukwana na basibati aba atanywa miri bono goiko ukae mbali na majaribu usijo kanaswa ikeba bigasi abono bali gukwana no kunya gwetesi na batabane nulia soda nataka kula kitu fulani nge lift nkolera iga inarenje bagwatula kiti abasacha inarenjira nabwate ngendo kina bwatanda kugura ali umwana ngasinga misini abingo banakanko wasoka kumusabana bono nya kugusaba bono komu gusoka kwanda kumusabede bono mangana ayo kuna kuko inerenjira bagutumika ko kwa tractor musacha lakini bono akaruma nyetebo unakambali na majaribu. Alright, marago yabono mwanchumu ligirelia bange bagotenga topic iyo it is very current kubatikana rende na enchire koba applied gakora negento kerororo abangi boigo bagotenga na intu abasacha to abere so wicked. Is it true, pastor? Bono entu akwana ngakambali na majaribu. Alright. Bono yanyale kanenga to expose intu abanyeni. Oyo gukambali na majaribu no libuo manene ke anyo moiko libuo egereja kirikyo botomani ketalime yaye yes kana kamba na majaribu lakini ulikere ime una kwa matenga nge lift togenda ngorere soda kalansa kanyu ngasi ngemi ngabo ndara goro mwana lyo kwanje nkoe kwamwa bona abuma tego ya setiri abyo kabona ko okomanyire bona kuja komodai nalibona ko tebi akose kabona ko ikanga ko tebi boko nanya kono na bese akibona ngokora nakanende kwa bwazo komenda pasa bubembororo bukwana no monto lift kwa sokere gora ndiziga kwanyorire kali monto iga nondo gotebire nga misika na kino batekende ga gwatanga twisaransa tunyweso imeaga ikero kende tumanyetinga nigobekirira tirigoro na kina otengo kamba na majaribu binapokuja hivyo ndio tunakupanjia Bono toko formula bagojera. Yes. Bono kuko toko manyirigo, bona karaba umunda ojo muno uyu. Kwa macho. Siwe na maneno mengi, mudebi sai sina. Kwagenda kujimwenwa, gasina nale kuchi. Yes. Wade simiga na rangi rwa sekete koratika. Oro mombe, kwa mombi go ko mombi kabira katato.
bono abana bakonda bakugamba ng'ale betali muya garo mustinchi egendo ngara bagutumira nga ako mustinchi echere ndo mukono birika uyu bono nagiye kogera bagukwana bogono temiro Dimana saru mancho muligire marga no sangam bona interface agaro teresa mangiga timanya tibon omanye tenjira kwa nelinga obonga ini mpororo bubwene tena kigudiri nabantaba pasa ngwa kwa negoro yesabu na kiesabu eko iro monto mpaka onyara kobuchanganyiko batanga otaliye mu pastor Joshua na royo kweli inki kiaga gia mukorekana hesabu nekero ko sokyo bisibu abo bwa nyumba okia sale no twatebanga umusubati oyo omugako yo butiru biba gako genda bagambe komo nyumba na kitwa ntoko kora kwa nyote je bona jandikire bona da jante bi ko musaja butetu umenya ko denga kai ako buta kurusi bia sale no tenenge tege bona na yo ko sokia mangana bamenya ko kogenka esabu yamenya ko kubwatira ko bakoretera mangana bagutuma no nyumba lakini ukira ye bweka ogenda otegerera musacho na omugwana mukwigwana na ikiara tubwati kendo go watebi guturate mundu siko no musajo joso kya mangana asa okunyaba fatu na abuga obere sabuna mukaya grendo ali bamya ko tenga wewe ni bure kabisa wewe ujui kitu wewe hiyo bono kwanya naye kwa yina nkolembe bono kukujirobo kwanya ulio yo mabono bagusambulia bagutangira na bagoira Yora sana marago yabona mancho muri gereri megeta sene Kiandizi TV togenda to kubato kukonera mange gore chinjira ao turanyara ko batogo tingia chinyomo cheto pas tukonera ngo labda torarigerire sana igore abasubati aba aso obwange sana bwo twarigerire abasacha aba kero kende mbaroro ba mwirenga yentonke yo kerekia aso mukungu nyomire oino mosacha otebanga nchebono ubwamate bwane bubwanchani tigandigere ligo chia saba nyaroka na baisike bali bataraswara ya ase nyomo simply because uligerere weakness eyarorire igaiga ase nyomo otebanga isinga njobone ambere gesibo na muntu labda wonchorire tindo jo senkoro tiganta merego chiga iga ose nyoroboko ogotamero ko gagotamero go nyoma osagotamero obosani wegeka obosani barobwo bwo tama go chisiko borobuo ni embu yo muntu umusaja nare utamanyite gukwana utagete umukungu akore amanyenga inkiata getakore unatagete musubiri kianga amorose libinto buya bono kwanyoranga guhata getabo musafi konyo bwicwari riga mwangita senge nchari kwisibira ngo moiseke bono chira tatagete korono mache Oni bintu ne binge bigo seria umusaja kurunyomba ogenda siko. Ogenda obera siko. Uja butuko sai norara. Bone bintu ne binge ebintu mbira rigirere tia so yakamanya ko mwanja. Na gitenga nyoranga owo enyuomo ne gintu gitege komsana. Ndaje buo ndoro musubati bakanguminga buna misi ali smatiga. Na yeye aligiriti umusubati baka kamanya kumunyoma uyo tinte tiko marone compound ya nini ali ikini kibe ali kusena ki ono kwanya wanga aya sinari ko aligiriti okagendo ki okamwanja ona ase kwa muliti okamwanja ogo ikaka umanya gusiria sabu pi ebintu gwa tarajite gokora ebintu mbiro kwanda kora sabasubati michiende buna baro sete babange nyomba buya ujuko si nyomba atari gusibya atari gokora ki tari yaro muchafu bone bintu mbire byasinya kwanyoro chenchiri ne ira kwariete gwasinya koyebuna ona se yotanya ko bune ireye kwamanya ko babono sigisaki kwanda kuja ono kwa muteja sare ngeyo kobera muteja yo kusinyo komotebi kano motebi abana bao bale very smart bona abana ligere ngoja komaseri imeane mbu yani ti yo kunyoba kungwa bere bona enedo yakasirire bona kwanyoranga unachunga watoto lakini unatembea hii nje Piona sana pastor maitana bakare koerera mangege ga yagocha pastor tote banga kiro kinde nchiro chiko develop because of chisababu gete kero kende amisinche narinke nambuichu chogosoka isiko katebanga yatigenge bwate buyanso empaka senyomo
my expectations ase nyomeye chiasira ikinaga na bugete igwate banga kero kene guchwikira ni ukiarenga se nyomo natema gusuguma natema gusukia naranga mbibi yonse bikari kwa biko nyareka nanga wate bese njo tubetingete wetera aschira twaliete gwate banga oyo ntingo moseria na nje tingo rwase mucho. So the best way ndanyore omorembake kwanyoro ndega gugo maybe kwa mobeka bonera aseiga no kwenda gwasiumeria kero kinde urasa mazingira marabu watenga kweli yale kunyaleka nonyega na bonara gokoraki nabo kubutaliuka kwanyoro muntu nga onyolire rilivu imeayo igunga outokire ageko garara chinyombo kurara guoka lakini mugaso nituka ne ofwale tari kunya kubutaga uka wendo tamera guchiga mwino na kiura asemie umusacha buno pastor oyo yotoko soibono ekerto gojabia otogoja sobonya sae yes togoja sobonya sae borobono mbwati manganaye ayande togokwa na sabantu bali free yes lakini sobonya sae omuntu ebibe nkogera bire oremereri emechandeye nagiye kogera abanga akoremereria paka kwanyora ngatigangi kenono kumwati oroe mwati gosena tabuke kwa mwakoroe gosinabe ikere bono aje no mukristo yes ebintu ibinde kwanga metoka byanga pi bono oyate gukobetiriria okora kwaye wote gogosoki yes bono ga atokotebanga unaomba Mungu akupe ujasiri yes naye kokunya otenya sa nkonye nabo konyoranga nono gotokonyero gukora mwaka kora into bindega como gosagosa konyanga kero kendo korendo onchoreiri all right yebara sana wandese kanisa ate yo no de conesia agomba nkonyero mungina lakini tote bosenyana kote aba kora kanya babe pasa de paito sali kanisa montanaro kora chora komonyera kabisa gotenga ya ebno emaro go benchera tuarenge enchera nero roro you know right na kamba ni majaribu right ndokwana renga ni yo pastor montanaro acho gotenga masacho na baba to weakness gete yes akirengo sabanga gwetera se obungaini ne chinguru chiri oraegwe asokorande kweri tukoria rero you know okunerense mogetiga erengete ubwa matebwenga timaiti gose kiagera igara oboy mono chikumurangiri kando oise ko matebyo mosacho iri mana bakomanya definitely no mugaga mukungo ye otoma erinde chakorangiriwa so kwa yeti gaza by the way asa marandi agari kwa prepare iri tuko anyway nalega iga okoro kwa rema ogega agotabanga salimia pastor my station pastor during my wedding day agotabanga I love him motebi mbuya ansomere tyo mosache tabi anakaa mbali na majaribu bino murigerio ya mukuru kwa rema ogega otapasa ngambia mono koranga kwegere tyo mosacho kabisa tabia agasogote tabia all right otebere ngambia mono ebani sonduso agotebanga the level of commitment has come down in this generation enchirende ryo gwetoma kegera mparo bagoswa senyomo bakembaine if it doesn't work baruo atigana asege songo bagatanga bagwisaranse fence igororo bebe igoro yego faulu oyo wojana ogo chiga yetabete biya agatanga wana torran all right kira kende kire kiae na ande na kire kene kigima dali mapendo agoteba hello ndizi tv ono mwana lipopo kurwa omugonchoro agoteba ngampatagerete buya sana mbategerete buya sana ase chisemi mogoto semia oyiga kuro chisemo cha golf biemono sa moroberio obosera bwenga maragobe yabono pastor Joshua na tole nere ime studio to kwaniraria mange agenda tokoba kwene kigwa ase chinyomo cheto semaragobe yabono nyomo nere kubuneka kolende ogosemere goito ngeri gochikubuneka obutoko bwa rero ebe nande goroke erinde ogosemere kobo asaba no mate pastor ekera enyome kubuneka nabo abangi igwe affect abana bari ekero kende babwato gosemere gati ababana neba sone mbatenga mti mkubwa gose ukianguka unafunja midogo igobo no mochando nororo igogo semeria tali asaba bere guka gokwera mparoro wikira bone batarasa senyomo gakwera achikurigiririe nyomo iya baibuli babo bachage tugusibari otebanga nere pastor mwa kwalete musona gatanga
onye no nyaro kore kai gago tebanga ninyoro musacho yoro muya ore so caring buna tata no muraga alinga na rorigero tanga ninyore omokungu oyo ore so responsible buna mama ge ko erenjira nkora bakubwaterana ase enkemera ko yabono sanga karanga kiaga muna into tokenda ko batokorire gati echi SMS echi mogenda to ko mugosanga amona into mara ko yabono ko to kupanere go yo muchando moneno yonyare ko bakwane kingo bwamate wanyare ko bororo igati ya basacha barasenyomo nanene abasubati abange batananyara ko bagosoa asenyomo asabatameire abange bagotapasanga ni go tuatamira bono bubembororo ikira na atamera go chiororo ni nyoro bokonye. Yani oeti tu umuntu yugo tamera pasta ikiro umuntu ago tamera inkyo tari kwena no bakonye labda ngendo kere kwa bolia wate abakero kende umusiriki umukunguna bago joko tebia musaja one mejanda bwate neye yes ayinko yanyora tuli una barandia nanje ngo yanyorande sana one kero inkero ko ya treat togujira musacho yo motebi yeriga yaya yo kurangiria abasacha yes tetekora bagaka ndimoje mwensi kwamenya ko basomi goro yenka bono kwamenya ko tanga umusacho mobe no yo gokore kene ruja kare wakora igana ege kumia neki okumiso mukungu kwa umisa abana kwa umisa iga lakini usa kokora igana okonyorenka ya bwenire yani uko basomi bono chumura bonse yes etobiki wacha akagwacha gukura yo kwanya be concept ya kabisa bono naboko nyoro umusacho yugo ikaka igasi tuka pasta ta igacha akiritaro ja gukura kumbe rineriane kumbe inchendo mubi okogenda ko kulikora buya yes kwanyora mambi umwana ugirengaki mama teba ngoke yonyenye okuja kumotanga pasta ukona mukabere gaki amangana aria obeire buyapi no musaja ngocharo totebi neka yotebi twabeka bangina amo twabasomia kwanyoro ndo kuigwa nere uchirobei yes lakini yo sareke tepi tumunyara komokonya lakini wato ineja tokoita twakonya abantu alright kanisa nero ne batali bagari nene rio koneke bonere nyara ko bari kone no basemia uchiase ababwatani benga gati yabo abana abasaye abagaka mona bangina OCP na bakorosia amate gusenga nagiye ko garatwensia sobwa mo bosemi ugo tokubeka gaige megeta sendi kendeze TV nigo nabo igo purengete bwensi twakwanere urwa sechi wiki chenye ko bachigweta yore chinjira out bwenete koba tokweneke toire libaga pastor nabakonyoranga we have failed kuira our positions umusacha korukumo tubwenga pon eriete lyo motubwenga lyoka yani tuwasinyukuri tumeka geko garendwe umukungu akurigire tingoyo nero mutubwenga abange batabanga yaya umukungu nere mututo gotenda bigoti bitayo igo nero umukungu obe bigoti kwanyaranga ko umukungu wako be bigoti igate tokobo mutu kwanyaranga okongusana labuno kunkorororo timazo suno kweba pasta abantu basoase enyomo banyara ko bakweba majukumu abo onare go semio motegererio musaja iga yes umukungu yo tarengebo nyosoire go chenjeta bia takobo muango gosoka intue ntubwate chinkoro chinkom kurare mereria temereria moire mugure nonkende nankwa karatire nyamasungu nani goja kora moire ora mopima none yanga ora mokorera bintu geteiga bakonyoranga actrice o change naje kore mereria tagosoka bwango ikege na matemo imo to nyeruka matemo temereria matemo ama tobuwa na matemu buwa matemu asamaya ona baradiri moganga omwana mokora omubi okonyuba katinja sore oyo mogam garo alige tienchera baka kamwangiria kamotebia akamugure bikoro to byapata akamotebia anjete bikoro to aja moterenge bikoro tebi to tebionde omwana nengo anjete aya no muya katika gaki utagite ko kontige ingi obuyibyo obuturi kwako yes inya sore yo ko ndiko nyoro bwa to jose bumisi ndigarenje bweka ko kusiburenje lori ndako yes aje ni gongu anjite mondo de bando seije ocho kumenya na mama nyanjite abatata nyanjite igete kyamanya ko cyando mwana wesa kucya usinyiko genda kugurenya soranyo usinyiko genda kunywa maru kwanyoro mwana ujenjire ko genda onchorire obei
ayo manya ndo mwana wenjero umura ogoteme ngombe kuchichiro ngayo kuchiya yale bebandi namarwa pakagetimbu atibese yonkonyeira nyoni mbaguriri akamuto mwana one wanda unabariri nduna banda batene ngutu bari kibese bakosa akamiata naye kora agendo ra nywera tutira ni ngombe akaira ni ngombe akayangalia umwana yakamusoni moto mwana yakatiga muru akabuya mama na nyanjiti akoma kibese iginde yoka enjira kifomu ni kinyinge cyokorosyo montabe ni kifomu muntu kamukiriri mutakumugirira wiminjo soko gende muremererie remereria liginjira mokorere ibintu giteiga ira nanse kai kwe na hiri tari ko busaja bwazira ira nanse usumu kungu ira nanse na bakonyora umuntu yokorendo ibintu mbiro ko mokore bakonyora kwa marentire. All right, mwancho muligire senga nchwe chinga kine biro pasta timaitenga nayo yo mwelo kigima especially ase ubwa mato butole ko bato gukwana ati abasubati bali batanyomiri ne ba na chinyaruka amona abasacha bale asenyomo nani kubasomiga enseye otokukusananwa mwiko nyasaye noro no shetani noro abura nyore shetani tagutakiriti maya mwanya bantu bwika tagutakiriti maya bona yutinga kwaragi irana giti yakwanunga oyo tagosoka bono goika ekero iguitinga moyo tulio soke rangiri basa ko sabire abunje nyamatavau atumirgo ja sore tari ugwanja ku monde kyagera ni koiburu musaja igoro nyome urende family ne koiburu mukungu igoro gendo mujubu mondo orosigisako bono umuikuyu ndugo cyoyo no muao uyo no yote ko kuburukania ugusiri akonyoro mundo batanga tata yingweti ndi kumiremo yingweti ngole miremo na so mina wengi imyane yingweti ngende miremo uno muikomobe mubene togenda somo na tokonye egere tugwene rikiara gosomete urikwe akonye bwekonye konye nabana bawo na yikuru musaja ukunyoma orosigisa alright guru mugungu gwanje moiko kote bitonyoma gosoko kote byonyome nga tosoka uino moiko shetani no moiko mubwendo sabiru nayo osigisa alright kemona sana pastor etopic ya ringengi ya kigima twasangire amonai no mwancho muligire bwegonyere ko bakubatuka ebirengererio biaye ndonago semerenge nganeye techitinse bosa yanyara ko bayigwikera oyo mugarinka babiri batatu bane nonya bosi pia banyara ko bakubwatenganeye eri nabara binyara ko bage ko basira se obokoreri bwabo bwakira litiko byabona sabali boigo bwego ko bwati murubiriyo kurwasi chinga chiabo pastor Nemweli Momanyi kurujisa mu kire cyabo nchari otabanga botambe nole meya omurubiriyo nyambane kurujisa mu kire nyanguru naboigo omuga karatemo kurujisa mu cyakyo goronga temashabiki amangi otanga njamisi na bongo liga maisokora ngasire siriga ngonya kolika SMS mitanda itindi goso kolende kerango isaransa maiga TV yane ni gongo nyara koba hingwe semia nakogoka kigima tobaganiria maya anena gucha semo choli buoga poleni sana sengincho yogo siria omongina jerose uyo chikoba kwene wali tukoria nkihamo na bosi bali bwate bagutera makong tobasabere nyasanya koba chingure ngana yago mole pastor datebenga pia mona senginjo abanjo baligereria abalia mokondigereria botambe na iguna bantu banga batanga ngokora tole otagete mobebuya ndutagete gosomia bali ange wanja nende kiura kole obugwenere nende gento kende oboremereria mufumirifu urambifu alright kino kiwa mwepesi akurambichi mangana tario bika alright bemana sana pastor sengencho yeli baga kwanyorire papa ni maya monenga yago na bigo e wiki eye kuikira se weekend tona gusemenya sana gwanje na tunyara ko bato gusangamo naye semo ya kabiro nyara ko bakoneka chibicha amonere guchago chira senchire wikira ngakoro kwa Sara Momanyi eri nengoro kwa Joseph Tamisi twasangamo nere pastor Joshua chisesa to chebono botuko muchiko mukomera na monere Vincent Nyanja sengencho agene tukaba ko barotera mange kura semesa yeto yamaya twakoganirie obotuko botoero nabo igoborigerio buya bumero bele kubwata imegata sendikende zitibi